إنا لله وإنا إليه راجعون. إنا لله وإنا إليه راجعون. إنا لله وإنا إليه راجعون. Kwezi maisilamu matukufu, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Baada inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, ndo mdjuzani taarifa muhimu ya wafati. Omdji wa Mde, harumwa ye Bambao, omdji wa Nkumioni, harumwa ye Hambu, ye Bambao kamili, ye Komori kamili, eze famiyi za Sheikh Ali Othman zontsi pia, ye famiyi yahe mwananyasi mrumishi wahe le daho la Comores Actualité, Abdul Karim Mohamed Sheikh Ali Othman, owarumishi wontsi pia wahe le daho la Comores Actualité, waona usikitifu wa humdjuzani owafati wa mze wahao, mdjomba hao, mbaya hao, zimedji wao, Mohamed Sheikh Ali Othman, yafarikiana ne dunia le tasi la leo ho lapitali El Maarouf, na humdjuzani ukao mswiba unu ngudjuziwao e maisilamu yontsi pia. Samahani. Humdjuzani ka omswiba unu ngudjuziwao e maisilamu kamili, na haina mndru ikao hakaudjua ye mze wahatru, shehi wahatru, hatwibu wahatru, yafarikiana ne dunia ho mdjini Mde usiku wa leo inu. Ne madziho ngadjo ufanyishiha ho mdjini Mde baanda le djoso la almarhum lidjo ufanyishiha harumwa omdji mtukufu wa Nkumioni harumwa e Hambu, ikao ho ndo mahalani ikao hakauyenshi, ho ndo mahalani ikao hakana ye mdrumshe wahahe, opvo nge ndo humdjuzani ukaya ele djoso ngalidjo ufanyishiha ho mdjini Nkumioni, ye maiti ngaidjo henda na ulaziwa ho mdjini Mde ya Bambao, randzi ndo pvosa shenda za ho usiku wa leo kamili. Taarifa muhimu ya wafati. Ndo humdjuzani ika omdji mtukufu wa Mde harumwa ye Bambao, omdji mtukufu wa Nkumioni harumwa ye Mbadjini, ye Bambao kamili, ye ntsi kamili yahe daula ya Komori, eze famiyi za mze wahatru almarhum Mohamed Sheikh Ali Othman, ze famiyi zontsi pia za Sheikh Sheikh Ali Othman, za ho mdjini Mde harumwa e Bambao, owarumishi wontsi pia wahe le daho la Comores Actualité, ngwaona ousikitifu wa humdjuzani owafati wa mze wahao, mdjomba hao, mbaba hao, mbaye wahao, zimedji iwaho wahao, yafarikiana ne dunia ho usiku wa leo, le tasi la leo, iwafikio mwezi 23 yaho mwezi wa Marsi, ikao nge iwafikio wajau o mwezi 13 yaho mwezi wa Ramadhani, yafarikiana ne dunia le tasi la leo ho lapitali El Maarouf. Mze wahatru almarhum hakaudjulwa he le dzina la Sheikh Mohamed Sheikh Ali Othman, yafarikiana ne dunia ho lapitali El Maarouf o usiku wa leo unu. No msiba unu ngodjuziwao ye maisilamu yontsi pia, haina mahalani ikao ndo wadjihundrao, o msiba unu wajau ngodjuziwao haina djamaa, mndru ikao hakauishiliana, hakaumdjua Sheikh Imam, Hatwibu, na nde mze wahatru yakaudjuliania almarhum Mohamed Sheikh Ali, yafarikiana ne dunia ho lapitali El Maarouf, baanda wade wamrema wakati windji, yapvo ngari aminio ka kadjaka uhundra eka tsi ndo tsoka Mwenyezi Mungu akahumhufirilia ye madhambi yahe. Opvo nge e madziho ngayadjo ufanyishiha o usiku wa leo, baanda le djoso lidjo henda na ufanyishiha harumwa o mdji mtukufu wa Nkomioni, harumwa ye Hambu, mahalani ikao nde yakauyenshi, mahalani ikao hakana ye maesha yahe, mahalani ikao hakana ye mdrumshe wahahe, ikao nde yaenshi ze tabu zahe, nde yaenshi ye raha yahe. Opvo ngo mswiba unu uhusu e maisilamu yontsi pia, ne madziho almarhum ngayadjo hendelea ho mdjini Mde ya Bambao, opvo saa 9 za ho usiku wa leo. Opvo nge yapvo wa Komori, e taarifa inu na itsambaziwa, ishaishiwa, bari mdjuzeni ukaya o mdji wa Mde, o mdji wa Nkomioni, e maisilamu yontsi pia, o wa Komori wontsi pia, ngasina mswiba, warirema hasontsi pia, oliho ndo mfarikiana ne dunia wa a Sheikh mze wahatru, ikao ye mdru ikao hasomesa ya ilmu ya kiislamu, ye mdru ikao haka mdru mra Mungu haku haku, hauka rimwambiani ze swifa ikao nde yakanazo al-Imam al-Khatib, ye mdru ikao haka henda tsena no utia zinu zifungo zaheze nikahi za ho owana hatru. Opvo nge ngaridjuwa uka ye mdru ikao hatsanga harumwa ula mujtamaa haku haku, hauka hatsanga tsena, hauka hazaa wana, hawalele ha malezi ya kiislamu, eze alama ngamzonao, e mwananyasi mrumishi wahe le daho la Comores Actualité, mwananyasi Abdul Karim Mohamed Chikali, ikao mo uona wakati windji harumwa ze nao zontsi pia, reka za kidunia, reka ra kiislamu, yekala wahudja pvanu, yedja ye mudhu ya wandru, yetini ya wandru amani. Opvo nge izo nda zila amali ikao ngazidjoka ubakisha, haina mdzima ndasi yenda ya farudhiwa na uroha harumwa ze ndzia za dunia, katsina ndrongoo ye katsi ndo utsokaya, ngutsundziwa neze amali zahe pia, habakisha amali ndraru, na nda zinu swadaka ikao ngazendao, we mdru wasaidia harumwa ndzia, we mdru wasaidia hasibabu ya Mwenyezi Mungu harumwa misihiri, we mdru wasaidia hasibabu ya Mwenyezi Mungu, haina ndrongoo ikao, reka wala mdri, haina ndrongoo ikao ya mali ila ngedjoka ubarikisha, wandru wadje wado ishukuria, yapvo kutsina ndrongoo eka tsi ndo tsoka ngo hundro ze adjiri. Na neka mdru tsena hasomesa ilmu ikao ngari aminio, uka ze ilmu wandru djuwa usomesa, sha nda zinu ilmu ikao ngazifaiyo, rimwambiani ka weyi haka fundi, haka usomesa, haka utowa ze darasa, opvo nge yapvo harumwa zila nao ikao ngazendao zabakishe na mwanadamu, ngari aminio uka ngenazo, rimwambiani ukaya ya raru ndo ka mdru ngena mwana ikao ngudjo henda na udo ombelea owa mzazi dua, ngari aminio uka owana hahe, wa wandru ikao wo hweshelea e maisilamu yontsi pia, kodjo hamba apvo zabaki ukaya leo mze wahao hende na ufariki, ngari aminio ukaya eze dua, inshallahu, ahantsi mimea, ahantsi zila alama ndraru ikao ngazidjo ukaya shifa yahahe ho kaburini ikao nde yadjo ulaziwa usiku wa leo. Opvo nge maisilamu matukufu, yapvo izo ritsahao ndo ukaya riombelee mze wahatru dua, Mwenyezi Mungu yamhufirilie madhambi yahe, Mwenyezi Mungu yadjaaliye ardhwi imkubali, inshallahu taala, amina. Mwenyezi Mungu yadjaaliye ke ze amali zahe yakauzifanya hunu duniani, hata leo yakauhatimishiha, Mwenyezi Mungu ike hakubali ze amali zahe izo, Mwenyezi Mungu yaridjaaliye ke si rabaki, ike pvanu ngasi hunu duniani, ngasina muo, Mwenyezi Mungu yadjaaliye rienshi ha unono, inshallahu taala, amina. Opvo nge hama nde namna renda ramweshelezizani, rika hudja rimnikeni taarifa, taarifa muhimu ya maiti, ndo mdjuzani ka inna lillahi wa inna ilaihi rajiuna, o mdji mtukufu wa Mde, o mdji mtukufu wa Nkomioni, harumwa ye Hambu, ze fami za Sheikh Ali Uthman zontsi pia, eze fami zahe mwananyasi Abdul Karim Mohamed Sheikh Ali, owarumishi wahe Comores Actualité ngwamdjuzaoni owafati wa mze wahao, mdjomba hao, mbaya hao, shemedji wao, almarhum yakaudjulwa he le dzina la Mohamed Sheikh Ali Uthman, yafarikiana ne dunia iho lapitali El Maarouf, randzi le tasi la leo liwafikio tarehi 26 yaho mwezi wa marsi, iwafikio wadjao mwezi 13 hunu Ulaya Farantsani yaho mwezi wa Ramadhwani, ikao eka le beshelea ngilo djema, nge wafikio wadjau mwezi 15, harumwa iho masiwani ikao nde madziho yadjoka ufanyishiha. Opvo nge msiba unu, ngodjuziwao e maisilamu yontsi pia haina mahalani ikao ngwadjihundrao, wende na utsashia mahafira wala wandru ikao kwatsudjihundra harumwa e ardhwi ya Komori, wende na utsaha mahafira hama ndanyi wandru ikao ngamridungao yapvo, eshimpasaoni ndo ka ritsashie mze wahatru mahafira, Mungu yamrehemu, yamlaze pvahanu pvwadjema, Mnyezi Mungu amghufirilie e madhambi ikao nde yalo nayo, nano wandru ikao ngwadjihundrao harumwa yentsi ya Komori, minhu ndo masiwani hu Ngazidjani, wende na uhudhuria ili wende waswalie ye maiti, wende tsena na huibalia, oliho ngasi mwezi wa tsumu, oliho kaiho ngwahanyisao ele kume la hari lahe mwezi wa Ramadhani, riwambie ka izo mengoni mweze thawabu ikao wandru henda na uzirondoa, hususwani mwezi mtukufu hama nda unu ikao ngaridjuao uka eze amali ngazi tripleo. Opvo nge ngariparao e maisilamu yontsi pia, wadjihundrao harumwa she isiwa sha Ngazidja, watsilatse hata wakati, wende na ukurubia ili eze tsumu zahao zendjeziwa eze thawabu ikao, wende waswalie maiti, waibalia, wende wadziha. Oka ngari aminio ukaya, haina mdzima ndasi pvanu, heze nvu yalo nizo, ho ukaidi yalo nuo, haina namna ikao ngeye sha ngudjo rudi yapvo, ngudjo fariki. Na apvo ika hafariki, ngudjo dzihwa, na apvo ika hadzihwa, ngudjo hukumlwa. Ngudjo hukumlwa ndazi, ndeze ndrongoo ikao hazifanya, randzi nde ntsihu ya balihi, hata idje hundro ulawa. Opvo nge wa Komori, izo ridjo hakikisha, djumwa mze wahatru, fundi wahatru, imamu wahatru, ikao hende na ufarikiwa, ngaridjo hamba kaya sisi, rimwenshi, randzi ndo udjanani hatru, alhamdulillahi rabbil alamina, haka mndru mwema wa sabuzi, ha ukaya haka mndru, wa ukaya eka haono mndru, yotsodjuwa ka weyi mwana, bani haye mwana hangu. Haka mndru ikao haka undjia, harumwa emalaho emendji ya mnde, ye waombelea dua, ye watsashia mahafira. Haka mndru eka wadjiri nyimani, haka udjikurubisha harumwa ze famiyi izo, ye watsashia mahafira, ye wadjatsashia masamaha. Haka mndru wahombelea emaisilamu dua, djumwa zila haja zahahe. Opvo nge haka mndru ikao, eka harumwa zinu amali za kidunia, karidjaka udjua na twabia mbi, eka tsi ndjema ndrovu, haka rimwambiani uka yande mafundi, yande mashehe, wanda wandru ikao reka uona ka, wandru ikao wa karibu na Mnyezi Mungu hakuu oliho ni namna wakora Mnyezi Mungu. Opvo nge omswiba uwo, ngo uremao ele djindji la mnde, ngo uremao entsi ya Bambao, ne ntsi ya Hambu, ho mdjini Komioni, opvo nge izo ritsahao, ndo uka rombele mahafira mze wahatru woyi, ritsahe tsena mwananyasi Abdul Karim Mohamed Chikali, ya uka undru wakati mwanadamu ikao, baanda ya mitihani ya Mnyezi Mungu ngayendao na hudja, iko mtsashia yake mndru wa usubiria. Ngari aminio ukaya we mndru ikao ye subira ngiyo, opvo nge yapvo ketsu lazimu ike kari hosheleziza ukaya subiria, ha ukaya Mnyezi Mungu eka harenge ya mndru, pvala kapvatsi ndrongoo zindji, eka tsi ndo tsoka yadje, ya ufanyise mitihani, yadje harumwa e famila tsena, ya yeshelezize, uka pvanu nyontsi pia, ngamdjoka udunga ye ndzia inu, ili hindri, haina mwanadamu yado djikurubisha na Allah subhanahu wa ta'ala. Opvo nge Mngu na mrehemu, ya mlaze pvahanu pvwema, ya djaaliye le djoso lahe lipvire ha usalama salimina, likiri, like tahafu, Mnyezi Mungu ya djaaliye yalale harumwa e ardhwi, ye ardhwi imkubali, Mnyezi Mungu ya mhufirilie, ya djaaliye e magharibi ya leo, yake mengoni mweze magharibi za khairi zahahe, oliho, yao nde magharibi ya mwando, yadjoka usisiwa, o mahalani ikao ngaridjoka urudia sontsi. Opvo nge rimwambiani ka e madziho ngadjo endelea ho mdjini Mde, baanda ya swalati lanswir, au ka ndo pvosa shenda. Mngu na mrehemu, ya mlaze pvahanu pvwadjema. Opvo nge Waislamu watukufu, ngaridjo wambeya maghfira, inshallah. Oliho mi nde mudiri jimla wahe le daho la Comores Actualité, ngamwakili owarumishi kamili wahe le daho la Comores Actualité, ripveshe mwananyasi neze famiyi zahahe zontsi pia, na neze famiyi zahe za Mde, reza Nkomioni harumwa ye Hambu, omhono wa tanga, opvo nge ngarirengao omhono wa tanga, he le dzina lahe mudiri jimla wahe le daho la Comores Actualité, ni wakili owarumishi kamili wahe le daho la Comores Actualité, ripveshe ze famiyi zahe mwananyasi Abdul Karim Mohamed Chikali, omhono wa tanga, rimwambieni ukaya, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, waye djuhudi ridjo redjei, wange Mngu nahunike subira, insha Allahu. Insha Allahu, yaridjaaliye ike zadjiri zinu, ziribaliye ze khairi za Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu yalaze mze wahatru mahalani pvadjema, Mwenyezi Mungu amhufurilie e madhambi yahe yontsi pia. Yapvo hata mpaka ndapvo, ngaridjo mwambiani, ngaridjo onana harumwa barnamaji zindrwadji zitsofanya zinu. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.